helal et. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız seneler koparsalar, sarayımı yaksalar, hanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar, helal ederim de. Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletime ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, mukaddes isimlerine kurban oldum. Evet ya Rabbi. Ya adil, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri şimdi beni devrilere parçalatıyor. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacağız. Fakat ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz. Bize acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Mabud, ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlatmayın. Ama tek vakit namaz üstünde iddiaya da kuvvet bulamıyorum. Sonunda eriyeceğime kas katı kalıyorum. Ve duada ruh teslim edeceğime yatağımda kıvranıyorum. Sana kulluk göstermeyen kulunu affet Allah'ım. Eğer yıllara tesbih dizisince süren ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolacak Allah.